Herkese merhaba. Bir filozofun bilgeliğini korurken geniş bir imparatorluğu yönetmenin ne demek olduğunu hiç merak ettiniz mi? Bugün böyle olağanüstü bir figürün, filozof imparator Marcus Aurelius'un dramatik hayatını araştırıyoruz. Dünyanın en güçlü uygarlığı olan Roma İmparatorluğu'nun başında durduğunuzu ve yalnızca siyasi ve askeri zorluklarla değil, aynı zamanda hayat, görev ve insan doğası hakkındaki derin felsefi sorularla da boğuştuğunuzu hayal edin. Marcus Aurelius sorumluluklarının muazzam ağırlığını iç huzur ve bilgelik arayışıyla nasıl dengeledi? Onun meditasyonlarından ve etrafındaki çalkantılı dünyaya metanetli yaklaşımından ne öğrenebiliriz? Marcus Aurelius'un dramatik yolculuğunu keşfederken, onun hem güçlü hem de alçak gönüllü bir şekilde liderlik etmeyi nasıl başardığını, meditasyonlardaki yazılarının sayısız nesli nasıl etkilediğini ve mirasının bugün nasıl yankı bulmaya devam ettiğini ortaya çıkaracağız. Tarih, felsefe ve liderlik arasındaki bu büyüleyici yolculuğa çıkarken bana katılın ve Roma'nın en büyük imparatorlarından birinin hayatından ebedi dersleri keşfedin. Bazen etrafımızdakilere kendimizi anlatmakta zorluk çekeriz. Sanırım yaşadığımız günlerle orantılı olarak hepimizin başına gelen bir lanet bu. Kahramanımız böyle günler geçirdi, inanılmaz kötü günler gördü, çok fazla çocuk gömdü, veba gibi salgın hastalıklar ve müthiş savaşlar gördü. En yakınları tarafından ihanete uğradı. Etrafı yozlaşmış, beceriksiz ve sonsuz hırslı insanlarla çevriliydi. Eleştirmenler, Marcus Aurelius'u moral bozucu ya da olumsuz olarak görüyorlar ama o tartışmasız acı çekiyordu, yorgun ve hüsrana uğramış bir adamdı. Anlaşılır bir şekilde tüm bu olanlar karşısında hayattan bıkmıştı. İntiharın o zamanki inanışa göre bir çare olarak önemli bir yeri olmasına ve Roma tarihinde daha kabul gören bir yere sahip olmasına rağmen bu seçeneği seçmeyen ve dolayısıyla suçlu olan Marcus Aurelius'tu. Kendisine dağıtılan ele ya da oynamak zorunda kaldığı acı verici kartlara kızmayan biri olmayı seçti. Fiziksel aktivite ve çalışmayla biraz dinlenme ve kendini bulma fırsatı buldu. Hayatın çirkinliğinin ortasında güzelliğe fokuslanmaya çalıştı. Cesurdu ve yardım istemekten korkmuyordu. Marcus Aurelius, 26 Nisan 121'de Roma İmparatorluğu'nun etkili bir ailesinde doğdu. Babası erken yaşta öldü ve Marcus, dedesi tarafından yetiştirildi. Bu dramatik başlangıç, onun hayatının ilk dönüm noktası oldu. Henüz küçük yaşta yetim kalması, onu erken olgunlaşmaya zorladı ve felsefeye olan ilgisini tetikledi. Genç Marcus, Stoacı filozoflardan ders alarak kendini geliştirdi. İmparator Hadrian, onun yeteneklerini fark etti ve gelecekte imparator olmasını sağlamak amacıyla onu Antoninus Pius'un himayesine verdi. Bu Marcus'un hayatında bir başka dramatik değişime yol açtı. Genç yaşta saraya giren Marcus, imparatorluğun karmaşık politik ortamında hayatta kalmayı öğrenmek zorundaydı. Antoninus Pius'un 161'de ölümüyle Marcus Aurelius ve Lucius Verus birlikte imparator oldular. Ancak Marcus tek başına karar verici olmayı öğrendi ve imparatorluğu yönetmede güçlü bir el sergiledi. Hükümdarlığının ilk yıllarında salgın hastalıklar ile savaş başladı. Bu, Marcus'un imparator olarak ilk büyük sınavıydı. Savaşlardan zaferle çıkması, onun askeri dehasını ve liderlik yeteneklerini kanıtladı. Ancak Marcus'un hayatındaki dramatik olaylar bununla sınırlı değildi. 165'te imparatorlukta Antonin vebası patlak verdi. Bu salgın milyonlarca insanın ölümüne yol açtı ve Marcus'u derinden etkiledi. O, bir yandan salgınla mücadele ederken diğer yandan imparatorluğu ayakta tutmaya çalıştı. Bu zorlu dönem onun içsel gücünü ve Stoacı felsefeye olan bağlılığını daha da pekiştirdi.
Marcus Aurelius'un hükümdarlığı boyunca Germen kabileleri de sürekli bir tehdit oluşturdu. 167'de başlayan Germen savaşları, Marcus'un askeri strateji ve cesaretini bir kez daha sınadı. Zorlu savaş koşullarında bile Marcus askerleriyle birlikte cephede bulundu ve liderliğini gösterdi. Bu süreç, onun kararlılığını ve halkına olan bağlılığını ortaya koydu. Marcus Aurelius'un en dramatik dönemlerinden biri de oğlu Commodus'un yetiştirilmesiydi. Marcus, büyük umutlar beslediği oğlunun imparatorluğu devralmaya hazır olmadığını fark etti. Bu durum, onun için büyük bir hayal kırıklığı ve endişe kaynağı oldu. Marcus, hem bir baba hem de bir imparator olarak oğlu için en iyisini istemesine rağmen, onun imparatorluk için uygun bir lider olamayacağını bilmenin acısını yaşadı. 17 Mart 180'de Marcus Aurelius savaş meydanında Vindobona'da, bugünkü Viyana, hayatını kaybetti. Ölümü Roma İmparatorluğu için büyük bir kayıp oldu. Ancak bıraktığı Düşünceler adlı eseri, onun içsel dünyasını, felsefi derinliğini ve insanlığını gelecek nesillere aktarmayı başardı. Bu eser, Marcus Aurelius'un sadece bir imparator değil, aynı zamanda bir filozof, kral olarak anılmasını sağladı. Marcus Aurelius'un her sabah, bir önceki gün ne yaşanırsa yaşanmış olsun, aynı tazelik ve içi ümit dolu uyandı. Her sabah bu gezegende bulunma nedenlerini kendine hatırlattı. Doğadan görevinin ne olduğunu talep etti ve kim olursa olsun, ne yaşıyor olursa olsun, bunda rahatlama, amaç ve hatta mutluluk buldu sevgili dostum. Aynı cevher ruhunuzda da var. Marcus Aurelius'u iyi anlarsak, huzur ararken yorulmanın, çaresiz hissetmenin normal olduğunu size hatırlatacaktır. Bu anlaşılabilir, tamamen kabul edilebilir. Sevgili dostlarım, elinizdeki kaynakları kullanın. En önemlisi etrafta dolaşın. Mevcut olduğunuzu, anda orada olduğunuzu beyan edin ve yavaş hareket edin. Eğer barışın ayak izlerini takip ederek ilerleyebilirseniz, yolunuzdaki engeller başarıya ulaşacağınız anlamına gelecektir. Bitirirken barışa ve kişisel gelişime doğru attığınız her adımın başlı başına bir zafer olduğunu unutmayın. Marcus Aurelius, ısrarın ve kişisel farkındalığın gücüne inanıyordu. Siz de öyle yapmalısınız. Ne kadar yavaş görünürse görünsün, yolculuğunuzu kucaklayın ve sürece güvenin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu yararlı ve ilham verici bulduysanız, lütfen beğen düğmesine basın, kanalımıza abone olun ve arkadaşlarınızla paylaşın. Birlikte yaşamlarımızda huzur ve amaç aramaya devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.